Tɔ́ mǐtɔn ɖo jǐxwé, mǐ dó kpɛ́ nú we, mǐ kpa gbe nú nyǐkɔ towe. Mǐ ná we kpikpa kpó yɛ̌yi kpó nú fɛ́nú towe kpódó wǎnyíyí ɖě a nǎ mǐ bɔ mǐ lɛ́ ɖo kpɔ́, bɔ mǐ ɖo wěma ayizɛ́ngɔ́ ɖě tukplá tɔn hwlɛngán tɔn ɔ́ kplɔ́n wɛ. Ɖě è nǎ má zan ɖé din, mǐ dó kpɛ́ nú we nú hwenu ɖokpó e mǐ wá ɖó ɖó kpɔ́, bɔ yě mǐ wá zán bó ná sixú má xó towe é. Mǐ byɔ́ ɖɔ hwenu e mǐ ɖo fún jɔ dó tan hwlɛngán tɔn ɔ́ tɔn mɛ ɔ́, mǐ ba nú é ɖíe jɔdómɛwú mǐtɔn ní ɖó jɔdómɛwú Levíi tɔn lɛ́ɛ, avɔ̌sánú-xwlétɔ́ lɛ́ɛ sín jɔdómɛwú. Nǎ mǐ jlɔ̌jɛ nú mǐ ní sixú wa tevízɔ́ towe, nú mǐ ní má xó towe ɖě jɛ xá nú togun towe ɔ́. Mǐ byɔ́ ɖɔ dona towe ní ko ɖó mǐ jí ɖo hwenu e mǐ ɖo kínkán ɖó gbɛzán towe jí wɛ ɔ́, mǐ ɖo xó towe má ɖo mǐɖée jí wɛ ɔ́, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. É ná cɛ nú mi ɖokpó dó gɔ́, ɖó mi wá vaxɔ élɔ́ mɛ, bɔ mǐ ko ɖo fí sín nú sɛgbla yaɖé yaɖé ɖé, bɔ tan e nyí hwlɛngán tɔn ɔ́, é kplɔ́n mǐ ɖe ɔ́, mǐ ko bɛ́ sín sɛgbla e wá yi ɔ́, mǐ kɛn dó nǔ e nyí avɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ kpódó vǐ nukɔntɔn ɔ́ kpó, bɔ élɔ́ wɛ nyí nǔkplɔ́nmɛ wegɔ́ ɔ́ kpó gǔdo tɔn ɔ́ kpó ɖó xóta énɛ́ ɔ́ jí. É ɖíe, glɛ̌nsímɛgbe sín wěma ɖě mǐ jǎ má zan ɖé din ɔ́, è ko sɛ́ dó Amɛlíki tomɛ din alɔnu alɔnu din, bɔ sunzán élɔ́ sín fífónu ɔ́, é ná tɔ́n, bɔ è nǎ bló bɔ é ná tɔ́n, bɔ è nǎ mɔ wěma lɛ́ɛ gbɔn fí bǐ, bɔ mǐ ná ná mi ɖɔ nú e se tunkplá lě e mi hɛn mi ná mɔ gbɔn é. É nyí wěma ɖé bɔ sín xwe 7 ɖíe gúdo ko wá yi ɖo gǔdo wɛ mǐ mɔ wěma yětɔn ɖé lɛ́ɛ bɔ è tínmɛ ɖó glɛ̌nsígbe mɛ. Amɔ̌ élɔ́ din ɔ́, dǒná wɛ é ná nyí nú mǐ. Nǔkplɔ́nmɛ sun e wá yi ɔ́ tɔn ɔ́, è tínmɛ bǐ hézéhézé ǎ. Amɔ̌ élɔ́ ɔ́, é ná mǐ tínmɛ bɔ lɛ́ bɛ́ sín dodónu ɖé lɛ́ɛ, é ɖe hun dodónu ɖé lɛ́ɛ xlɛ́. Hwenu e mi ɖo jijimɛ lɛ́ɛ kplɔ́n wɛ ɔ́, hwenu e mi nɔ avɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ sín azɔ̌ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ é, lě e hɛn ɔ́, è nǎ gbɛ ɖé nɔ ɖu ɖo Klísu mɛ ɔ́, mi hɛn mi ná mɔ mɛ, mi ná mɔ bǐ ɖo wě ɔ́ mɛ. Égbé ɔ́, mǐ ná fó nǔ dó wěxóta e ɖɔ mǐ ɖe ɖó vǐ nukɔntɔn é. Mǐ ná kpɔ́n Nɔ̌mi sín wěma ta 3, ta xixamɛ 41 jí, bɔ Mawu wá ɖɔ nú Mɔyízi ɖɔ: É ɖíe, xa vǐ nukɔntɔn, vǐ súnnu nukɔntɔn Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ, bɔ a nǎ vǐ sín sun 1 káká wá yi do. A nǎ yí yě bǐ bó ná xa yě bǐ, bɔ a nǎ ɖó nyǐkɔ yě bǐ wú. É ɖɔ yě mɛ e nyí Levíti ví lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ zí yě nú mì, ɖó akɔta ɖě lɛ́ɛ sín vǐ sín nukɔntɔn ɔ́ sín nu. Lo ɔ́, ati kanlin yětɔn wɛ a, ati vǐ yětɔn nukɔntɔn lɛ́ɛ wɛ a, xa yě bǐ bó zé Levíi sín vǐ lɛ́ɛ kpó kanlin yětɔn lɛ́ɛ kpó, bó zé ɖó ta nú, bó lɛ́ ɖó ta nú mɛ ɖě lɛ́ɛ sín vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ. Ɖo fí din ɔ́ ɖɔ é ɖɔ Mawu wá ɖo Levíti xó ɖɔ wɛ. Mawu ba ná tunwun vǐ nukɔntɔn nabí ɖě mɛ lɛ́ɛ è ɖǒ é. Bɔ lě e xó ɖɔ xó gbɔn ɔ́, è ɖɔ vǐ nukɔntɔn, vǐ súnnu nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, Mawu tɔn wɛ nyí. Ɛzódu sín wěma ta 23 xixamɛ wegɔ́. É ɖɔ mi klán vǐ nukɔntɔn, súnnu nukɔntɔn lɛ́ɛ bǐ, ɖě Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ ji lɛ́ɛ, kanlin wɛ a, ati gbɛtɔ́ wɛ a, mi ɖe yě bǐ ɖó vo nú mì. Énɛ́ wɛ ɖɔ vǐ súnnu lɛ́ɛ ɔ́, vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí ɖě bó ɖo tají nú Mawu. Sɛgbla e wá yi ɔ́, mǐ ko xa Ɛzódu sín wěma ta 4 wá yi sín xixamɛ 20gɔ́ wá yi 23gɔ́ mɛ, 23. É ɖɔ fí énɛ́ wě Mawu ɖɔ Izlayɛ́li ɔ́ vǐ ce wɛ, vǐ ce nukɔntɔn wɛ. Lo ɔ́, mǐ wá ɖo Mawu sɛn wɛ bɔ é ɖɔ è nǐ klán vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ bǐ ɖó wěwé nú émí ɔ́, nǔ e ɖɔ wɛ é ɖe wɛ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ní mɛ́, è nǐ bló nú vǐ lɛ́ɛ è nǐ mɛ́ ɖó nukɔn émítɔn, ɖó vǐ émítɔn wɛ è nyí. Énɛ́ wɛ ɖɔ a ɖo fínɛ́ din ɔ́, Mawu ɖɔ vǐ émítɔn wɛ hwɛ nyí. Ɖo Ɛzódu sín wěma ta 4, xixamɛ 23gɔ́. É ɖɔ jǒ togun ce dó nú è nǐ wá sɛn mì. É ɖɔ a ka gbɛ́ yě bɔ è ma ná jó yě dó ǎ, nǎ hu vǐ hwɛtɔn nukɔntɔn gbéjí lɛ́ɛ, ɖó vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ nukɔn gbéjí yětɔn wɛ nyí yě. Lo ɔ́, mǐ wá mɔ hwlɛngán sín azɔ̌ ɖě Mawu ɖo bibló wɛ. Lo ntɛ́ wɛ nyí hwlɛngán? É wɛ nyí ɖɔ è ɖǒ ná zé nǔɖé jó, axɔ́ ɖě ɖó ná sú, nú è nǎ sixú yí nǔɖévo. Énɛ́ wɛ ɖɔ nú ganmɛ a ko ɖe ɖ'ayǐ bɔ è ɖɔ è nǎ xɔ, è nǎ flí we gɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ ɖěvo wɛ ná sú kwɛ́ bɔ a nǎ sixú mɔ jlokoko ɔ́ yí, abǐ nǔ ɖě a blǒ ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná hɛn agban towe bó ná se wǔvɛ́ ɔ́, amɔ̌ ényí ɖɔ è jó we dó ɔ́, hǔn mɛɖé jɛ́n sú axɔ́, è sú axɔ́ ɔ́ bǐ kpátákpátá. Ɖi mɛ e wa nǔ ɔ́ ɖɔhun, éyɛ́ wa nǔɖé amɔ̌ bó sú axɔ́ bɔ hwɛ ná sixú mɔ jlɛ koko. Lo ɔ́, nú è nǎ sixú tú kan nú mǐdɛɛ ɔ́, è nǎ sixú tú kan nú vǐ nukɔntɔn Mawu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ɖɔ émí ná hu Falawɔ́ɔn sín vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ bǐ. É ɖɔ mǐ ná lɛ́ kɔ wá yi, mǐ hu hwewú émí. Nɔ̌mi sín wěma ta 3 mɛ, Mawu ɖɔ é nyɔ́. Vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ tɔn wɛ yě nyí. Ɖo mɛ lɛ́ɛ bǐ sín vǐ tɛ́ntin ɔ́ sín vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi zé Levíti sín vǐ lɛ́ɛ nú mì. Yědɛɛ wɛ ná zé afɔ akɔta ɖě lɛ́ɛ bǐ sín vǐ nukɔntɔn ɖó te. Lo ɔ́, tínmɛ vǐ nukɔntɔn tɔn ɔ́, ényí ɖɔ a kpɔ́n Deutéronome ta 21 xixa mɛ 17 ɔ́, Mawu ɖɔ ɖɔ é ɖíe, lě e vǐ nukɔntɔn lě e ɖǒ ná mɔ gbɔn ɔ́, é ná mǐ akpajlɛ́ ɖɔ é ɖɔ ényí ɖɔ gbɛtɔ́ ná ɖó vǐ asi we ɔ́, bó yí wǎn nú ɖokpó, bó má yí wǎn nú ɖě ɔ́ ǎ, bɔ ényí ɖɔ nyɔ̌nu ɖě ma yí wǎn ná é wá ji vǐ súnnu nukɔntɔn ɔ́, tɔ́ tɔn ɔ́ ɖó ná kpé tó ná tunwun vǐ énɛ́ ɔ́ ɖó vo. Éyá, Deutéronome, é ɖɔ è ɖǒ ná sí vǐ súnnu, vǐ nukɔntɔn ɖě nyɔ̌nu énɛ́ ɖě ma tlɛ yí wǎn ná ǎ. Vǐ énɛ́ ɔ́, è ɖó nǔ ɔ́, è nǎ ná éyɛ́ donu we. Ɖó vǐ énɛ́ ɔ́, é ɖó acɛ vǐ mɛxó nyí vǐ súnnu nukɔn sín acɛ. Énɛ́ ɔ́ é ko nyí gǔ ɖě Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ ko ɖu é. Vǐ nukɔntɔn ɔ́, nǔ azɔn we, akpáxwé we wɛ è nɔ ná éyɛ́. Ényí ɖɔ è nǎ mɛɖě lɛ́ɛ mɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, nukɔngbé ɔ́ ɖokpó we, éyɛ́ we wɛ è nɔ ná ɛ. Énɛ́ wɛ nɔ, ényí ɖɔ a ɖǒ vǐ gěgé, a ɖǒ vǐ we, bɔ a ɖǒ vǐ we mɔ̌, bɔ a nǎ má, a nǎ ná 100 000, caki 50 yě ɔ́, a tunwun ɖɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ná yí, vǐ nukɔntɔn ná yí dǒná ɖokpó nɛ́ azɔn we. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ ényí ɖɔ è ɖǒ vǐ we, bɔ è nǎ má caki 100 mɔ̌ din ɔ́, vǐ nukɔntɔn ɔ́, éyɛ́ ná yí, è nǎ má kwɛ́ ɖó donu atɔn, bɔ éyɛ́ ná yí we ɖo atɔn ɔ́ jí, bɔ vǐ wegɔ́ ɔ́ ná yí ɖokpó ɖo atɔn lɛ́ɛ jí. Lo énɛ́ ɔ́, é wɛ tínmɛ lě e vǐ nukɔntɔn nɔ yí ajɔ tɔn gbɔn é. Bɔ mǐ mɔ énɛ́ ɔ́ kpó Jakɔ́bu kpó. Jakɔ́bu ɖó vǐ, é ɖó asi ɖě yí wǎn ná, é wɛ Rachɛ́li. Bɔ nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́, é ma ka yí wǎn ná, nyɔ̌nu ɖě ma yí wǎn ná wɛ nyí Léa. Amɔ̌ Léa wɛ ka ji vǐ nukɔntɔn e nyí Rubɛ́ni ɔ́ n'i. Bɔ hwenu e nǔ e Jakɔ́bu ɔ́, é ɖɔ Jɛ́nɛsísi wěma mɛ, ta 49, xixa mɛ 3gɔ́, é ɖɔ Rubɛ́ni hwɛ nyí vǐ nukɔntɔn ce, hwɛ wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n ce, a nyí bǐbɛ́nu hlɔ̌nhlɔ́n ce tɛn, a ɖu ɖó nǔ e nyí yɛ̌yi kpódó nukɔnyiyi ce kpó ɖo hlɔ̌nhlɔ́n ce mɛ. Lo ɔ́, ɖěe é ná ma yí wǎn nú Léa ǎ, Jakɔ́bu mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ vǐ tɔn Rubɛ́ni ɔ́, é wɛ nyí vǐ nukɔntɔn e é ná ɖu gǔ tɔn ɖésú ɖésú ɔ́. Mǐ ka mɔ ɖɔ ɖo nukɔn yi ɔ́, é wɛ wá vɛ́ tóli nú, é wá hɛn atɔ́ tɔn sín akánma gblé. Bɔ mǐ ná sɛ sin xwe nú tan ɔ́, ɖo alɛnunu zo tɔn mɛ ɔ́, hwenu e mǐ kplɔ́n jijimɛ nukɔntɔn vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, alɛnunu vǐ nukɔntɔn ɔ́, Rubɛ́ni wá ba étɔn ɔ́ kpo. Amɔ̌, nǔ e ko nyí ɖɔ é nyí vǐ nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí bǐbɛ́mɛ hlɔ̌nhlɔ́n tɔ́ tɔn tɔn. Acɛ ɖě tɔ́ tɔn ɖó ɔ́, é ɖó dǒná éyɛ́ tɔn ɖó donu we. Éyɛ́ ɖó dǒná ɖe ɖó vo ɖé, bɔ è ɖǒ ná tunwun énɛ́ ɔ́. Bɔ vǐ Mawu tɔn nukɔntɔn ɔ́, mǐ ko ɖɔ xó énɛ́ ɖo sɛgbla e wá yi ɔ́, bɔ mǐ ɖɔ é ylɔ́ togun énɛ́ ɔ́ sín Izlayɛ́li, sín Ejípti to mɛ. É ɖɔ nú Falawɔ́ɔn ɖɔ: Jǒ vǐ ce lɛ́ɛ dó nú è nǐ wá sɛn mì. Vǐ ce nukɔntɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, jǒ yě dó nú è nǐ wá yi sɛn mì. Bɔ mi ná mɔ ɖo Ozée sín wěma 11, xixa mɛ 1gɔ́. É ɖɔ Izlayɛ́li ɔ́, hwenu e nɔ ylɔ́ yě ɖɔ jɔwunjɔjaví ce, un yí wǎn nú yě, vǐ ce wɛ nyí yě, jǒ yě dó yě ní yi. Lo ɔ́, mɛ̌ lɛ́ɛ wá kɛ nu dó Jezu hwenu e Jezu hɔn sín, è zě Jezu bɔ é hɔn sín yasánugbenu, bɔ Ozée ka lɛ́ kɛ nu dó nǔ énɛ́ ɔ́ nu wá yi, ɖɔ Jezu wɛ nyí, é wɛ nyí vǐ nukɔntɔn Mawu tɔn, é ko ɖɔ nǔ ɖ'ayǐ ɖó wútu tɔn. Ɖó hwenu e wǎnzɔ́watɔ́ atɔn lɛ́ɛ wá, yě ɖɔ mǐ wá bó wá kpa gbe nú axɔ́sú ɖě jɔ din é. Bɔ Jozɛ́fu wá zé Jezu zǎn mɛ ɔ́, Mawu wá ɖɔ angɛ́li, Mawu sɛ́ wɛnsagun sɛ́ dó e bɔ é zé vǐ ɔ́, bɔ é hɔn. Bɔ é wá yi Ejípti ɖo fínɛ́ káká, bɔ é wá yá, è wá zé lɛ́ kɔ wá, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔ e Ozée ko ɖɔ ɖ'ayǐ, ɖɔ Jezu wɛ nyí vǐ nukɔntɔn, vǐ nukɔntɔn Jezu tɔn ɖě è ɖe tɔ́n sín Ejípti ɔ́. Bɔ étɛ́ wútu é húzú vǐ nukɔntɔn? É wɛ nyí ɖɔ vǐ jɛ́n nɔ sixú se tɔ́. Lo ɔ́, Exode sín wěma 4, xixamɛ 23gɔ́, é ɖɔ: Jǒ vǐ ce dó nú má yi, é ní sixú sɛn mì. Bɔ mǐ ɖɔ sɛn mɛ ɔ́ sín tínmɛ ɖo Glɛ̌kigbe mɛ wɛ nyí Abba. Ntɛ́ bɔ mǐ ko kɛ nu dó wěkwín Abba élɔ́ kpɔ́n wá yi. Ɖo Jɛnɛ́zi sín wěma mɛ, ta 2 mɛ, ta 2gɔ́, xixamɛ 15gɔ́, é ɖɔ Mawu dó súnnu bó zé e ɖó jikpá mɛ nú é ní sixú lɛ gle ɔ́ bó wlí bo ná, bɔ è ní lɛ gle ɔ́ bó sɛn Mawu ɔ́. Ɖó mǐ ɖɔ gle lilɛ ɖo fí élɔ́ ɔ́, Mawu sinsɛn xó ɖɔ wɛ é ɖe. É ná sɛn, é ná lɛ gle ɔ́, lɛ gle lilɛ ɖo fí, é byɔ́ sinsɛn mɛ ɔ́ sín tínmɛ wɛ nyí abad ɔ́, abad, bɔ énɛ́ ɔ́ tínmɛ sinsɛn. Énɛ́ ɔ́ wɛ ɖɔ a nǎ yí yɛ akpajlɛ́ Levíti tɔn ɖo jikpá mɛ. Lo ɔ́, amɔ̌ Adáan ka wá jɛ ayǐ ɖo azɔ̌ tɔn énɛ́ ɔ́ mɛ. Ɖo fí élɔ́ ɔ́, Adáan wɛ nyí Mawu sín vǐ nukɔntɔn. Ɖó ɖo Exode mɛ ɔ́, Mawu ko ɖɔ, é ɖɔ mi kpɔ́n Luku sín wěma mɛ ta 3 mɛ. Ɖě è wá ɖo jiji mɛ Jezu, ɖě è bɛ̌ sín Jezu sín, è bɛ̌ sín Mawu jí, bɔ mǐ ɖó Enɔ́ki sín vǐ lɛ́ɛ, mǐ ɖó Sɛ́ti ví, bɔ mǐ ɖó Adámu sín vǐ lɛ́ɛ, bɔ è ylɔ́ Adámu ɖɔ Mawu sín vǐ. Bɔ è ɖɔ Exode sín wěma, é ɖɔ jǒ vǐ ce lɛ́ɛ dó yě ní ní yě nú yě ní sixú abaz, yě ní sixú sɛn mì. Lo ɔ́, hwenu e è zé Adámu ɖó jikpá Edɛ́ni tɔn mɛ ɔ́, é ní sixú abaz, é ní sixú lɛ gle ɔ́, ɖó Adámu wɛ nyí Mawu sín vǐ. Amɔ̌ mǐ ka tunwun ɖɔ Adámu ka wá jɛ ayǐ ɖó xó wútu, bɔ Kɔlɛntíen sín wěma nukɔntɔn xixamɛ 15, ta 15 xixamɛ 45, é ɖɔ bɔ Adámu wá húzú nǔ e nyí alǐdɔ̌n gbɛ ɖe, bɔ Adámu gǔdo tɔn wá húzú, é húzú gbɛ gbigbɔ sín gbɛnámɛtɔ́. Lo ɔ́, nǔ e Adámu nukɔntɔn ma kpé wú bó bló ɖ'ayǐ ǎ, Klísu e nyí Mawu ví ɔ́, ɖě è ylɔ́ ɖɔ Adámu gǔdo tɔn ɔ́, éyɛ́ wá kpé wú bó bló. É wɛ zɔ́n bɔ è tunwun éyɛ́ ɖi mɛ e nɔ ná gbigbɔ e nɔ ná gbɛ é. É ka ko kpé nú mǐ ní sixú yí gbɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ, ɖó gbɛ ɔ́, è ɖǒ ná ná, bɔ nɛ̌ è nɔ yí gbɛ énɛ́ ɔ́ gbɔn? Mǐ ní wá kpɔ́n sinsɛnxwe sín nǔkplɔ́nmɛ élɔ́ jí, nɛ̌ è nǎ sɛ sin xwe ná gbɔn? Hwenu e mǐ ɖo mɛ sɛn wɛ ɔ́, mǐ ná sɛn Mawu gbɔn xó tɔn mɛ ɖi lě xó tɔn ɖɔ gbɔn é. Mɛ̌ mǐ ná sɛn? Mǐ ná sɛn Jezu e nyí Mawu ví é. Lo ɔ́, Klísu wɛ nyí vǐ Mawu tɔn é. Bɔ mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, Mawu sín vǐ wɛ nyí mǐ ɖo gbigbɔ mɛ. Mǐ wɛ nyí vǐ nukɔntɔn Mawu tɔn. Mǐ nyí kplékplé mɛ Mawu ví lɛ́ɛ tɔn. É lo ɔ́, mǐ ɖó ná sɛn Mawu, mǐ ɖó ná sɛn, mǐ ɖó ná lɛ kancícá, mǐ ɖó ná lɛ Edɛ́nu sín jikpá mǐtɔn. Ɖó mǐ ɖó ná wlí bo nú nǔ e nyí goxɔ tɔn, ati goxɔ nukúnta wɛ a, abǐ goxɔ ɖo gbigbɔ mɛ. Lo ɔ́, azɔ̌ ɖě è nǎ mǐ ɔ́ wɛ nyí axɔ́ví sín azɔ̌, abǐ vɔ̌sáxwlémawutɔ́ tɔn, azɔ̌ we lɛ́ɛ bǐ wɛ mǐ ɖó. É ɖɔ mi kpɔ́n Nɔ̌mu sín wěma 3 xixamɛ 6 ɔ́, é ɖɔ mi kplá Leví, kúnkan Leví sín vǐ lɛ́ɛ wá nú mì. Yě mɛ tɔ́n sín Aalɔ́ɔn mɛ lɛ́ɛ, bɔ mi wá kpɔ́n ta xixamɛ 88gɔ́, éyɛ́ wá sɛ sin xwe kpódó xógbe lɔ kpó. É ɖɔ nú è ní sixú wa azɔ̌ abǎ ɖo xó ɖɔ énɛ́, azɔ̌ ɖě to kplá goxɔ é. Ɛgzódu sín wěma ɔ́ ɖésú ko lɛ́ ɖɔ nú mǐ ɖě mǐ xá wá yi. É ɖo kan jí fí ǎ. Amɔ̌ Mawu bló titomɛ agba tɔn nú yě ní sixú, nú togun ɔ́ ní sixú nɔ yě tɛ́ntin, é ní nɔ togun ɔ́ tɛ́ntin, nú é ná sixú wa, é ná wa sinsɛn ɔ́ sín azɔ̌ ɔ́, bɔ é ná bló abad, énɛ́ ɔ́ wɛ ɖɔ é zé mǐ zé bló Levítu ɖo gbigbɔ mɛ, nú mǐ ná sixú sɛn axɔ́ví. Mǐ ní kpɔ́n Jǎan sín wěma ta nukɔntɔn xixamɛ 14gɔ́. É ɖɔ xó ɔ́ wá húzú agbaza bó wá nɔ mǐ mɛ, bɔ Glɛ̌ku sín xógbe ɖɔ nɔ mǐ mɛ wɛ nyí skɛ́nɔ. Skɛ́nɔ. Tínmɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ní nɔ mɛ mɛ, goxɔ ní nyí nɔ mɛ mɛ. Énɛ́ wɛ ɖɔ Mawu wá gosín, é nyí goxɔ bó byɔ́ mǐ mɛ. É wɛ ɖɔ gbɔgbɔ énɛ́ mɛ mǐ mɔ gigo tɔn, gigo tidi, gigo ɖi gigo e gosín Mawu gɔ́n, é gosín Mawu Tɔ́ gɔ́n gbɔn Klísu e nyí nǔgbó ɔ́ mɛ. Lo ɔ́, Jezu wá gosín Tɔ́ ɔ́ gɔ́n bó wá nyí goxɔ ɖo mǐ mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ mɛ mǐ ɖó ná sɛn éyɛ́. É ɖɔ mǐ ná sɛn kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, ɖi sinsɛn sín gbigbɔ mɛ sín akpáxwé ǎ. Mǐ ná sɛn ɖo ninɔmɛ ɖi é ɖésú ɖi avɔ̌sánú-xwléví ɖaxó ɖɔhun, ɖi lě Levíti lɛ́ɛ è nɔ sɛn Mawu gbɔn ɖo goxɔ ɔ́ mɛ ɔ́, gbɔn nǔ e nyí avɔ̌sánú-xwíxwlé mɛ. Levíti lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, axɔ́ví e nyí yě, Aalɔ́ɔn sín kúnkan mɛ yě gosín, Leví lɛ́ɛ sín jijimɛ mɛ yě gosín. Yě nyí axɔ́ví bɔ è lɛ́ nyí avɔ̌sánú-xwlétɔ́, bɔ è nyí avɔ̌sánú-xwlé sín kúnkan mɛ yě gosín. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, mǐ mɔ azɔ̌ ɖě avɔ̌sánú-xwlé Mawu sín azɔ̌ wɛ a, Levíti zɔ́ wɛ a, vǐ nukɔntɔn wɛ a, ɖěe mɛ bǐ yě wá sɛ́ sín xwe, yě wá nɔ gbɛtɔ́ Jezu Klísu jí. Bɔ Jǎan ta 12 xixa mɛ 26, é ɖɔ nú mɛ ɖěbǔ sɛn mì ɔ́, é ɖó ná xwedó mì. Nú fí e nyɛ ɖe ɔ́, yědɛɛ ɖésú, yě mɛ mɛsɛntɔ́ ce lɛ́ɛ ɖésú fí e ná nɔ énɛ́. Nú mɛ ɖěbǔ sɛn mì ɔ́, Tɔ́ ɔ́ ná dó yɛ̌yi n'i. Étɛ́wútu mɛ̌ ka ɖo Jezu sín sɛ́n lɛ́ɛ xwedó wɛ? É ɖɔ mǐ ɖo xwixwedó wɛ ɔ́, hǔn Mawu ná dó nú mǐ. É nyɔ́, ényí ɖɔ wǔvɛ́ sín hwenu mǐ ka ná bló élɔ́ ǎ, cóbó ná sixú ɖó mǐ ɖo hudó ná ba wɛ wútu wɛ ǎ. Mawu jló ná dó nú mǐ, bɔ nǔgbó ɔ́, é ɖó jló mǐ ní mɔ dǒ ná yí. Amɔ̌ nǔ e mǐ ná bló wɛ ɖɔ mǐ ná sɛkpɔ́ ɛ bó ná nɔ kpɔ́ xá ɛ. Mǐ ɖo mɔ̌ bló wɛ gbɔn sinsɛn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ jigba ɖó mǐ mɔ dǒ ná yí wútu. Lo ɔ́, é ɖɔ è nǐ zé Levíi sín vǐ lɛ́ɛ wá, yě ní zé yě ɖó goxɔ mɛ ɖó è nǐ sixú sɛn Mawu, yě ní sixú wa sinsɛn sín azɔ̌ ɖo goxɔ mɛ. Jezu wɛ nyí goxɔ e ɖo mǐ mɛ ɔ́, bɔ é ɖɔ mǐ sɛn ɔ́, mǐ ɖo yɛ xwedó wɛ nɛ́, mǐ ɖo kpɔ́ kpé kpó, bɔ mǐ ná mɔ yɛ̌yi kpódó gbekpanúmɛ sín Tɔ́ ɔ́ gɔ́n. Lo ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ mǐ ko kɛ nu d'é wú, nǔɖé ɖe bɔ mǐ ko kɛ nu d'é wú sín do. Mǐ ní hɛn aklúzu mǐtɔn bó xwedó e. Mǐ ní xwedó afɔdo tɔn lɛ́ɛ. Mǐ ní xwedó Mawu mǐtɔn, Aklúnɔ mǐtɔn sín afɔdo, ɖó mǐ ko nyí Levíti gbigbɔ mɛ tɔn. É ylɔ́ mǐ nú mǐ ní sixú xwedó Jezu Klísu wɛ. Ntɛ́ wɛ ɖɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ xá ɛ? Hǔn énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ è ylɔ́ mǐ, bɔ è hwlɛ́n mǐ, bɔ Tɔ́ ylɔ́ mǐ. Lo ɔ́, mǐ ná sɛ sin xwe nú nǔ ɔ́. Nǔkplɔ́nmɛ ɔ́ sín sisɛxwe wɛ nyí ɖɔ Klísu é wɛ nyí avɔ̌sánú-xwlémɛtɔ́ ɖaxó mǐtɔn. Mǐ ní xa nǔ e Eblée sín wěma ɔ́, é ɖɔ nǔ e è ɖɔ kléwún ɔ́ ɖíe wɛ ɖɔ mǐ ɖó avɔ̌sánú-xwlé ɖaxó ɖokpó, e yí tɛn tɔn mɛ ɖo aɖisíxwé Mawu tɔn sín fizinkpo ɔ́ kɔn, bɔ é wa devízɔ́ ɖo goxɔ ɔ́ mɛ, kpódó nǔ e nyí goxɔ nǔgbó ɔ́ ɖě Mawu ɖésú é gbá é nyí gbɛtɔ́ gbá ɔ́ ǎ. Mi lin tamɛ ɖó xóta énɛ́ wú. Mǐ ko ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ ɖi lě Levíti lɛ́ɛ è ylɔ́ yě bɔ yě ná sixú sɛn ɖi avɔ̌sánú-xwlémɛ Mawu tɔn tɔn, bɔ Levíti lɛ́ɛ è ylɔ́ yědɛɛ ɖésú bɔ yě ná sɛn Mawu ɖo goxɔ ɔ́ mɛ. Bɔ tɛ́ ɖɔ nú mǐ Eblée ka ɖe fí din? É ɖɔ bɔ un tunwun, un yí wǎn nú wěfɔ élɔ́, ɖó wěfɔ ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖɔ bɔ xóta nǔ e ɖo tají ɖo fí e ɖɔ mǐ ɖe wɛ ɖɔ nǔ e mǐ ko ɖɔ ɖo xóxó mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ɖo sɛgbla ɛnɛ wá yi ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná sɛ sin xwe nú bǐ ɖo fí. Avɔ̌sánú-xwlé Mawu tɔn wɛ mǐ yí ɖo Klísu mɛ. Mawu wɛ ɖɔ fízíkpo éyɛ́ tɔn ɔ́ ɖo aga dɔ̌n é zé nú mǐ, bɔ éyɛ́ wɛ nyí mɛsɛntɔ́ ɖo nǔ e nyí goxɔ ɔ́ mɛ, goxɔ gbigbɔ mɛ tɔn, ɖě Mawu ɖésúnɔ é cyán, é nyí gbɛtɔ́ é cyán ǎ. Lo ɔ́, nǔ e nyí goxɔ nǔgbó tɔn ɖé ɖe, bɔ mǐ ɖó gbigbɔ avɔ̌sánú-xwlé Mawu tɔn ɖaxó e ɖo Klísu mɛ, ɖě mɛ mǐ ɖó ná sɛn lɛ́ɛ. Nǔ e nyí vǐ nukɔntɔn, abǐ avɔ̌sánú-xwlé Mawu tɔn nukɔntɔn, abǐ avɔ̌sánú-xwléví nukɔntɔn sín azɔ̌ ɔ́ bǐ mɔ azɔ̌, é mɔ hwɛjijɔ yětɔn ɖo Klísu mɛ, bɔ wěwé ɖɔ é zé mǐ zé bló gbɛtɔ́ ɖě e cyán lɛ́ɛ, axɔ́sú mɛ e nɔ wa azɔ̌ ɖo axɔ́sú gbasá lɛ́ɛ, akɔta mímɛ́ nú Mawu, bɔ é yí mǐ ɖi nǔtíndó éyɛ́ tɔn ɖɔhun, nú mǐ ní sixú lá nǔ e nyí nǔ tɔn ɖagbe ɖagbe, nǔ ɖagbe ɖagbe tɔn lɛ́ɛ nú ɖě ylɔ́ mǐ ná, bɔ mǐ ɖésú ylɔ́ mǐ sín ablu mɛ wá wěziza mɛ. Lo ɔ́, tɛ́ ɖɔ nú Mawu wɛ ɖo fí? É ɖɔ émí tɔn wɛ mǐ nyí, é ɖɔ nú Falawɔ́ɔn ɖɔ jó togun énɛ́ ɔ́ dó, vǐ ce nukɔntɔn ɔ́ jó e dó ní wá yi. Vǐ ce nukɔntɔn, é wɛ nyí hlɔ̌nhlɔ́n nú mì, bɔ é ɖó ná sɛn mì, jó e dó ní yi. Bɔ lě e Mawu ka yí wǎn nú mǐ sɔ é nɛ́. Lo ɔ́, ényí ɖɔ mǐ ɖó vǐ nukɔntɔn ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, lě e é ka ná nyɔ́ gbɔn ɖo ablu sín nukún mɛ, bɔ Mawu ɖě nyí mɛ e ɖó wěziza nyí wěziza ɖaxó ɔ́, é ɖɔ mi jó togun ce dó yě ní yi. É ɖɔ togun énɛ́ ɔ́ vǐ ce nukɔntɔn wɛ, hwɛ sɔ́ nyí nyɛ tɔn ǎ, un sɔ́ tunwun we ǎ. Vǐ ce ɔ́, é wɛ jló ná sɛn mì. Bɔ nǔ e ɖɔ wɛ Mawu ɖě ylɔ́ nyɛ kpó hwɛ kpó ɔ́, Mawu ɖě ylɔ́ mɛ we énɛ́ é nɛ́. É ylɔ́ vǐ tɔn lɛ́ɛ, vǐ ɖě jɔ sín é mɛ lɛ́ɛ. Lo ɔ́, nú mǐdɛɛ ɔ́, nú mǐ ná sixú nyí Levíti gbigbɔmɛ tɔn, mǐ ná sixú nyí axɔ́ví, é ná xlɛ́ ɖě Mawu yí wǎn nú mǐ sɔ mɔ̌. Mǐ wa nǔtí bó sixú ɖu gbɛ énɛ́ ɔ́ ǎ. Mǐ ɖó nǔtí bɔ mǐ hɛn mǐ ná tín dó énɛ́ wú bó ná ɖɔ é ɖɔ wɛ sín ǎ. Mawu wɛ wa jlǒ tɔn bɔ é ɖɔ mǐ wɛ nyí vǐ mǐtɔn, éyɛ́ wɛ cyán mǐ, bɔ é ɖɔ hwɛ wɛ nyí émítɔn, bɔ é ɖɔ hwɛ ná sɛn émí. Lo ɔ́, é nɔ mǐ wá kpɔ́n Adámu nukɔntɔn ɔ́ kpódó nǔdídá kpó ɔ́, Mawu dá nǔ lɛ́ɛ bǐ, énɛ́ ahɔ́ngbɔ́n mɛ bǐ, bɔ é zé Adámu ɖó ta nú nǔ lɛ́ɛ bǐ, bɔ ɖó Adámu nyí vǐ tɔn wútu. É wɛ nyí mɛ e hɛn Mawu sín yɛ é, bɔ é wɛ ɖó nukɔn tlɔ́ntlɔ́n gbɔn ɖo nǔ e Mawu dá lɛ́ɛ bǐ jí, bɔ Mawu wá zé Adámu ɖó fínɛ́ ɖó Mawu yí wǎn nú i sɔ mɔ̌ nú Adámu é. Lo ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ dévízɔ́ énɛ́ ɔ́ ko bɛ́ sín nukɔn sín aga dɔ̌n. Lo ɔ́, égbé din ɔ́, mǐ húzú akɔta mímɛ́ Mawu tɔn gbɔn Jezu Klísu mɛ. Lo ɔ́, Levíti wɛ nyí vǐ nukɔntɔn ɔ́, bɔ mǐ ɖu gǒ énɛ́ ɔ́ tɔn. Nɔ̌bu sín wěma mɛ ta 3 xixamɛ 45, é ɖɔ zě Levíti lɛ́ɛ ɖó akɔta ɖě lɛ́ɛ sín vǐ nukɔn. Ati kanlin yětɔn lɛ́ɛ wɛ a sí zě yě ɖó Levíti sín kanlin nukɔntɔn lɛ́ɛ sín vǐ ɖó tɛnmɛ. Énɛ́ wɛ ɖɔ a nǎ nyí jɛ Bɛnjamínu wɛ a, a nyí Simɛ́ɔn wɛ a? É ɖɔ vǐ nukɔntɔn jí a nyí ɔ́, Mawu jí a nyí. Kanlin lɛ́ɛ ɖésú, kanlin nukɔntɔn sín vǐ nukɔntɔn Mawu mavɔmavɔ tɔn nyí. Mi wá kpɔ́n. Ényí ɖɔ hwɛndo ɖokpó ɖě ɖó vǐ ɖokpó ɖokpó ɔ́, mǐ ɖó ná zé jó nú Mawu, bɔ azɔ̌ yětɔn wɛ ɖɔ yě ɖo Mawu sín nukɔn káká yi. Ɖɔ nú vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ, bɔ Mawu wá ɖɔ ɖě ka ná zé vǐ nukɔntɔn e ɖo kúkan lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, vɛ̌ zé Levíi sín vǐ lɛ́ɛ ɖó ta nú ɖě nú akɔta ɖě lɛ́ɛ bǐ, vǐ ɖě lɛ́ɛ bǐ, fí ɖěbǔ è gosín ɔ́. Bɔ ɖě a nǎ zé kanlin ɖěbǔ sín vǐ súnnu nukɔntɔn ɔ́, zě Levíi sín kanlin sín vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí tan hwlɛngán tɔn ɔ́, é mɔ wɛ mǐ ɖe fí. Levíti lɛ́ɛ ɔ́, yě hwlɛ́n yě gán bó ná nú Mawu, bɔ yě ná sixú sɛn mɛ lɛ́ɛ ɖó togun Izlayɛ́li tɔn sín tamɛ. Levíti lɛ́ɛ wɛ ná sɛn togun e kpo lɛ́ɛ, togun ɖě lɛ́ɛ bǐ. Yě wɛ ná bló sinsɛn, mɛ ɖě lɛ́ɛ ná hɛn avɔ̌sánú yětɔn wá bɔ yědɛɛ ná nɔ bló ɖó ta nú mɛ ɖě lɛ́ɛ. Mǐdɛɛ ɖésú ɔ́ ɖi Levíti ɖɔhun, mǐ mɔ dǒ ná yí. É ka ɖo mǐ ɖo fí kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Abǐ mǐ nyí Levíti kɛ́ɖɛ́ ǎ, mǐ nyí mɛsɛntɔ́ Mawu tɔn, mǐ nyí avɔ̌sánú-xwlé ɖaxó Mawu tɔn. Lo ɔ́, un wá ɖo fífó kpódó, un jló ná fó kpódó xó élɔ́ ɖě Abraham Pak ɖɔ é. É nyí tan mavɔmavɔ kpódó avɔ̌sánú-xwlé Mawu tɔn gbigbɔ nú ɖo vivɔnu nǔkplɔ́nmɛ tɔn. É ɖɔ é ɖíe tribu kúkan Leví tɔn è wǎ húzú akɔta Mawu tɔn bó ná sixú ɖyɔ́ akɔta nukɔntɔn, akɔta ɖě lɛ́ɛ sín vǐ nukɔntɔn bǐ. Alɔkpa ɖěvo mɛ ɔ́, yě nyí mɛɖé bɔ è zě yěɖée jó nú Mawu sín hwlɛngán sín azɔ̌, flígɔ sín azɔ̌. Mi wá ɖi tamɛ ɖó xó énɛ́ wú. Kúkan Izlayɛ́li sín vǐ ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è zé yě blěbǔ, bɔ è zé vǐ ɛnɛ lɛ́ɛ bó ná sixú hwlɛ́n Mawu sín togun lɛ́ɛ. Bɔ énɛ́ ɔ́, é wɛ lɛ́ ɖó nukɔn yiyi ɖo tan hwlɛngán tɔn ɔ́, mi kpɔ́n gǔdo tɔn, mi ná lɛ́ mɔ xógbe ɖokpó ɔ́. Énɛ́ wɛ nyí ɖɔ Levíti lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí togun ɖé bɔ Mawu yí wǎn ná tawun. É ɖɔ nú Aalɔ́ɔn, é ɖɔ jijimɛ lɛ́ɛ ɔ́, Mawu mavɔmavɔ wɛ nɔ kpé se nú yě. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě ɖo tan hwlɛngán tɔn tɔn mɛ. Bɔ mǐ jǎ sɛ sɔxwenu lo ɔ́, Klísu wɛ nyí vǐ nukɔntɔn Mawu tɔn, bó lɛ́ nyí avɔ̌sánú-xwlé Mawu tɔn, bɔ é zé mǐ zé bló éyɛ́ tɔn. Kolosíɛ sín wěma nukɔntɔn ɔ́, xixamɛ 18, é ɖɔ é wɛ nyí bǐbɛ́mɛ, vǐ nukɔntɔn ɖě ko sín kú é, nú é ní ɖésúnɔ ní sixú wá bó nyí vǐ nukɔntɔn. Énɛ́ wɛ ɖɔ é ɖɔ nyɛ kpó hwɛ kpó wɛ vǐ nukɔntɔn ɖě fɔ́n sín kú é, bɔ nɛ̌ nɔ ka jɛ gbɔn? Bɔ mi ná mɔ ɖo Kɔlɛ́nti sín wěma nukɔntɔn 15:23, bɔ Klísu e fɔ́n sín kú gbɔn kú mɛ ɔ́, vǐ abǐ nǔkún nukɔntɔn e gosín kúgbénu é. Bɔ ɖokpó ɖokpó ɖo tito tɔn mɛ ɔ́, Klísu nyí ɖokpó nǔkún nukɔntɔn. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mɛ e ɖo Klísu mɛ lɛ́ɛ, yě bó ɖo Klísu mɛ bó ja bó ɖo te kpɔ́n Jezu nukɔn lílɛ́ tɔn ɔ́, é wɛ ɖɔ Klísu ɔ́ wɛ nyí mɛ nukɔntɔn, nǔ nukɔntɔn, nǔ e ɖo nukɔntɔn tají kléklé jijimɛ nukɔntɔn Mawu tɔn kpó yě mɛ e ko kú ɖo Klísu mɛ lɛ́ɛ kpó, kpódó mɛ e ná wá húzú Klísu tɔn lɛ́ɛ kpó. Énɛ́ ɔ́ wɛ ɖɔ mǐ ɖó ná lɛ́ kɔ wá yi nǔ e nǔkplɔ́nmɛ dó mǐ vǐ nukɔntɔn é wú. Ɖó azɔ̌ yětɔn wɛ nyí ɖɔ è nǎ ná flígɔ togun mɛ kpé Mawu. É ná mǐ hlɔ̌nhlɔ́n mǐ sixú lá xó tɔn, ɖó xó tɔn hlɔ̌nhlɔ́n kpódó wezíza kpó wɛ nyí. Ɖó xó tɔn wɛ nyí nǔ e nyí yɛdábla e ɖo Klísu, wɛ nyí Jezu Klísu tɔn. É jló nɔ kpɔ́ xá mǐ, nú mǐ ní sixú nyí ɖokpó kpó é kpó ɖo ayǐhɔ́ngbe élɔ́ mɛ. Lo ɔ́, nǔ e xó ɖɔ ná wɛ un ɖe ɔ́ wɛ ɖɔ é nyí tan élɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. É nyí tan kɛ́ɖɛ́ ǎ. Mǐ ɖó wě ɔ́ din bɔ é sɔgbe bɔ è nǎ má gbɔn fí bǐ. Amɔ̌ xó énɛ́ ɔ́, mi ɖó ná mɔ do ná ní jínjɔ́n ayixa mǐtɔn mɛ ɖɔ mǐ ná tunwun ɖɔ alɛnu yɔ̌yɔ́ ví nú wɛ nyí mǐ. Bɔ é zé mǐ zé bló akɔta vǐ nukɔntɔn lɛ́ɛ tɔn. Bɔ é ɖɔ mi kpɔ́n nǔ e nyí axɔ́ví lɛ́ɛ, yě mɛ e nyí azɔ̌ énɛ́ ɔ́, azɔ̌ ɖě è nɔ bló wɛ ɖɔ è nǎ sɛn Mawu ɖo goxɔ mɛ. Mǐdɛɛ ɖésú mǐ ná sɛn Mawu mǐtɔn ɖo goxɔ ɖagbe mɛ, ɖo jlǒ mɛ, ɖó jlǒ koko mɛ. Lo ɔ́, é ná cɛ nú mǐ, nú azɔ̌ ɖě Klísu bló bɔ mǐdɛɛ ɖésú mǐ yi bó ná sɛn Jezu ɔ́. Ɖó éyɛ́ kú bó lɛ́ fɔ́n, bɔ fɔ́n sín kú tɔn mɛ ɔ́, mǐ ɖó jɔdómɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo kpó kpo. Nú mǐ ní mɔ dǒ ná yí bó ɖó jɔdómɛ wú élɔ́ gbɔn nukúnmɛ ɖyɔ́ɖyɔ́ mɛ. Amǐ. Mi ní bó xo ɖɛ, bó dó kpɛ́ nú Mawu. Tɔ́ mǐtɔn, mǐ dó kpɛ́ nú we tawun nú wǎn yíyí towe kpódó fɛ́nú towe kpó. Mǐ dó kpɛ́ nú we, ɖó a ylɔ́ mǐ, nú mǐ ní sixú nyí hwɛ tɔn. A ylɔ́ mǐ, nú mǐ ní sixú nyí ɖokpó vǐ nukɔntɔn. Ɖó ɖělé Levíti lɛ́ɛ nɔ sɛn mɛ gbɔn ɖo goxɔ ɔ́ mɛ ɔ́, a wǎ ylɔ́ mǐdɛɛ ɖésú ɖo axɔ́súɖuto énɛ́ mɛ, nú mǐ ní sixú nyí mɛ e a cyán lɛ́ɛ, axɔ́súɖutɔ́ títótaví lɛ́ɛ, bɔ mǐ xo ɖɛ ɖɔ nú mǐ ní sixú sɛn we, nú mǐ ní sixú jɔ fún ɖó gbɛ mavɔ mavɔ sín tito ɔ́ mɛ. Tito ɖésú ɖésú wɛ, nú wɛn ɖagbe towe ní sixú yi lílá gbɔn fí bǐ ɖo mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖo akɔta lɛ́ɛ bǐ, nú tan towe sín hwlɛngán ɔ́, é ní gbɔn ayǐhɔ́n awǒgbósun ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ mɛ, nú mǐ ní sixú mɔ ɖokpó kpó hwɛ kpó, bó ná nɔ kpɔ́ xá we ɖo nǔgbó sín é goxɔ nǔgbó ɔ́ mɛ. Mǐ dó kpɛ́ nú we tawun, bɔ mǐ xo ɖɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amǐ.